Merhabalar arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu aralar havalar birden değiştiği için benim de boğazım ağrımaya başladı. Çocuklarımın da aynı şekilde. Hemen her zaman kullandığım çayım var, onu yapayım dedim arkadaşlar. Yaparken şöyle kısacık çekeyim, sizlerle de paylaşayım istedim. Çünkü gerçekten de çok faydalı bir çay bu arkadaşlar. Hemen vücudu toparlıyor, hastalığın ilerlemesini önlüyor ve hemen durduruyor. Aynı zamanda mideye de çok iyi geliyor arkadaşlar. Bu zencefil, pazardan aldığım böyle bir taze zencefili ince ince dilip suyun içine katıp, sıcak suyun içine katıyorum genelde ben, ama isterseniz direkt de katabilirsiniz. Katıp 2 dakika kaynatıyorum arkadaşlar. İnce ince dildiğimiz için zaten hemen tadını veriyor. Ve üzerine bal katacağız arkadaşlar. Bu arada balım yeni, bu kutuyu yeni aldım ve açamadım. Şu an açmak için her zaman denediğim yöntemi sizlerle de hemen paylaşayım istedim arkadaşlar. O yüzden çektim. Arkadaşlar, açamadığınız kavanozları böyle, özellikle bal, reçel, onları açamazsanız sıcak böyle buharın üzerine tuttuğunuzda açılıyor arkadaşlar. Ben bunu inanın bayağı uğraştım, açamadım. Şimdi sıcağı tuttum ve bakın hemen açabildim. Çok genişlediği için çok rahat bir şekilde açtım. Arkadaşlar, bu çayımız gerçekten de dediğim gibi sadece boğaz iyi gelmiyor. Bademcikleri işte rahatlatıyor, mikropları öldürüyor. Midede rahatsızlık varsa, midede, bağırsakta, ya gerçekten de zencefil zaten anti mikrop, yani mikropları öldürdüğü için midede bakteri varsa, boğazda bakteri varsa, ağızda nerede bakteri varsa öldürüyor. Dişleriniz ağrıyorsa bunu zencefille gargara yaptığınızda dişlerinizin bile ağrısını, iltihabını söküyor arkadaşlar. Zencefil, özellikle tazeyi sizlere de tavsiye ederim. Taze zencefilin çok faydasını gördüm ben. Sizlere de tavsiye ediyorum. Dediğim gibi bal ve limonla kullanıyorum ben. Bu çayımın içine bazen evimde varsa ayva kabuğu, elma kabuğu da katıyorum. O da çok artırıyor vitaminini, lezzetini, faydasını. Ama şu anda evimde yoktu. Ama varsa sizde ayvayı, özellikle öksürük varsa, kuru öksürük, o daha da çabuk geçiriyor arkadaşlar. Zencefili bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar, aldınız mesela pazardan, hemen kullanmayacak olursanız, mesela şimdi aldınız, fazla geldi size. Bunları ince ince dilip küçük küçük poşetlerin içerisinde kullanabileceğiniz kadarını, mesela bunu ben 4 paket halinde yapıp buzluğa atarım. Mesela hastalanacağımız zaman ya da canımız bu çayı çektiğinde hemen çıkartıp bir paketini demliğin içine atın, üzerine de hemen suyu koyun arkadaşlar. 2 dakika kaynatın. Çok pratik oluyor ve çok da lezzetli oluyor. Mesela bunun zencefilin toz halindekini benim çocuklarım pek sevmiyorlar. Ama böyle halinde olan, taze olanın çayını içiyorlar, severek içiyorlar, severek tüketiyorlar. Bu yüzden taze zencefili daha çok tercih ediyorum. Ama siz hani fark etmiyoruz derseniz kuruyu da kullanabilirsiniz. Ama taze gerçekten de ben kendim bizzat faydasını gördüğüm için, faydasını görmediğim şeyleri zaten tavsiye kesinlikle etmiyorum arkadaşlar. Neden fayda gördüysem tavsiye ediyorum. Hani bir deneyin, eğer fayda görürseniz devam edin. Ama fayda görmezseniz, tabii her vücutta aynı olmaz, biliyorsunuz arkadaşlar. Her vücutta aynı olmaz. Bu nedenle sizler de bir deneyin. Faydasını görürseniz inşallah ki en az bizim kadar fayda görürsünüz. Ve fayda görürseniz bana dua etmeyi de unutmayın. İnsanlığa, yani her yer gök dua üzerine diye düşünüyorum. Ben de sizlere sağlık, afiyet, her şeyin en güzelini diliyorum. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ve bildirimleri açın arkadaşlar. Ve takipte kalın. Hoşça kalın.